Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha haqqa tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisaa. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha ve kulu kavlen sedida, yuslih lekum a'malekum ve yağfir lekum zunubakum ve men yuti'illaha ve rasulehu fekad faze fevzen azima. Eyyühen nas, kâlallahu tebareke ve teala fi kitabihil kerim, Eûzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ene rabbukum fe'budûn. Sadakallahu rabbunal a'lâ. Sayğılı cemaat-ı muslimin, oquğanım bu ayet-i kerimede Enbiya suresinde 92-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyurmaqta, İç şübesiz, siziñ bu ümmetiñiz bir tek ümmettir. Ve men siziñ Rabbiñiz olam, aysa maña qulluq etiñiz, dep buyura. Yüce Rabbimiz bizim ümmetimizniñ, yani musulmanlarnıñ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ köstergen yolunen ketken insanlarnıñ bir tek ümmet olğanını, bir tek toplulıq, cemaat olğanını bildire. Ve bizni birleştirgen şeydir, elbette, vaazda da aytıp keçkenimiz kibi, tevhid inancıdır, bir tek Allahqa inanmaq ve Oña qulluq etmektir. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, vaqtında, daa hicretten evel, mekkeliler, Mekkede yaşağan müşrikler, daa az olğan musulmanlarğa basqı yapa ediler, olarğa eziyet bere ediler, olarnı qıynay ediler. Ve buna köre de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hicret izni bergen edi. Allahu Taalânıñ emrinen Peyğamberimiz de icret izni bergen edi. Ve eñ evelâ böyle basqılarğa, zulumğa oğrağan musulmanlarnıñ bir qısmı Habeşistan degen memleketke köçkenler. Şimdiki Efiopiya olaraq bilgenimiz, işte, İslâm dinine köre, yani dinimizniñ menbalarına köre Habeşistan aytqanımız ülkege köçtiler. Çünki aytılğanına köre anda adaletli ve hristian olğan bir ükümdar bar edi. Bu muhacirlerniñ başında, yani köçken musulmanlarnıñ başında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ emcesiniñ oğlu Cafer bin Ebu Talib de bar edi. Ve olar köçkende o yerniñ bu adaletli dep bilingen qıralı, ükümdarı, Necaşı titulı bar edi onda, o, onıñ ülkesine sığınğan musulmanlarnıñ kim olğanını bilmege istedi ve olarnı çağırıp diñlemege istedi. İşte, İbn Hanbelde keçken bir rivayetke köre, buyurıla ki, yani Cafer, Hazreti Cafer aqqında buyurıla ki, o, dinimizni, yani İslâm dinini böyle tarif etken edi, böyle añlatqan edi Necaşige, bu ülkeniñ, Habeşistannıñ qıralına. Böyle degen edi, Ey ükümdar! Biz caillik añlayışına saip bir qavm edik, bir qabile edik. Çoq yaramaylıqlar yapqan edik, günahlar yapqan edik. Aq ve uquqqa riayet etmey edik. Biz bu alda eken, Alla içimizden alicenap, doğru, işançlı, iffetli bilgenimiz birisini peyğamber olaraq yolladı. O bizni bir olğan Allahqa imanğa ve qulluqqa davet etti. Doğru söylemekni, emanetke riayetni, aqrabalarnen eyi keçinmekni, qomşularnı közetmekni ögretti. Bütün yaramaylıq ve günahlarnı, qan aqıtmaqnı, yalan şaatlıq yapmaqnı, yetim malına el uzatmaqnı, İnsan şeref ve itibarına zarar ketirmekni yasaqladı. Biz de onı tasdiq ettik. Onıñ haram qılğanlarını haram, elâl qılğanlarını elâl qabul ettik. Bu sebepten halqımız bizge duşman oldı. Biz de seniñ memleketine sığındıq, dep buyurdı. İşte, bu qonuşuvdan. Hazreti Cafer, ondan Alla ondan razı olsun, yapqan bu qonuşuvından köremiz ki, İslâm dini tevhid inançı üstünde qurulğan bir dindir. Yani Peyğamberimiz yamanlıqlar içinde olğan öz qavmını bir tek Allahqa ibadet etmege, inanmağa çağırğan edi. İşte, tevhid de Allahnıñ bar oluvını ve birligine iman etmektir. Bu da dinimizniñ, İslâm demeniñ, dininiñ temellerinden birisidir, esasıdır. Tevhid, er şeyniñ bir ve yaratıcısı olğan Allahnıñ yüceligini ve büyükligini seslendirmek demektir. Tevhid, qulluqnıñ Allahtan başqa iç bir barlıqqa yapılmaycağınıñ ilânıdır. Tevhid, insannıñ maqsatsız ve ğayesiz yaratılmağanını, yalıñız olmağanını, Yaratqannıñ oña er şeyden yaqın olğanını bildire. Ve, elbette, tevhid abstrakt bir inanç degildir, bu yaşayış şeklidir. Yani bir kimse bir tek Allahqa inandımı, elbette, bu inançnen yaşamaq ve dinniñ emirlerini yerine ketirmek kerek. Aynı Rabbige qul olğan müminlerniñ aynı inanç, aynı duyğu ve aynı ğaye etrafında toplanmaları kerektir, elbet. Tevhid ve vahdet Bir tamırdan kelgen sözler, bir tek Allahqa inanıp, bir ümmet olmaq, birlik medeniyeti, yani bu kâinatnıñ er tarafında, er tarafını ğarp, şarq ya da şimal-cenüp dep bölmey, insanlarnı til, tüs, coğrafiya ceetinden ayırmay, er kesni birleştirmege tırıştıra. Bu medeniyetke mensüp olğanlar bütün insanlarnı ya yaratıluvda teñ, ya da dinde qardaş olaraq qabul eteler. Bütün insanlıqqa, kâinat ve içindekilerge şefqat ve merhamet ile baqalar, kin, nefret kibi duyğularnen yüreklerini qarartmaylar. Bu medeniyet cemiyetteki insanlarnı bir-birine bağlay. Şan-şüret, maqam, baylıq ve küç, ırq ve mezhep bu medeniyette asıl bir üstünlik ölçüsi degildir. Bu medeniyet insannıñ insan olğanı içün deger bere. İnsanğa insan olğanı içün deger bere. Onı fazilet ve ahlâqına, niyetine, sözüne ve amellerine köre degerlendire. Aysa, sayğılı cemaat-ı müslimin, muhterem musulmanlar, birlik, ilim, İkmet ve marifet içün ep beraber çalışayıq, birlik olayıq, bir tek Allahqa inanç ve bir tek Allahqa ibadet üstünde toplanayıq. Saadetni ve tınçlıqnı, merhamet ve şefqatnı, qardaşlıq ve dostluqnı, aq ve adaletni, ahlâq ve faziletni er şeyden üstün qoyayıq. Ve hutbemiñ soñunda Fatiha suresiniñ soñki ayetlerini oqumağa ister edim. Fatiha suresiniñ beşinci, yedinci ayet-i kerimelerinde Allahu Teala böyle buyura, yani bizge nasıl dua etmek kerek olğanımıznı ögretip, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, Rabbimiz, biz ancaq Saña qulluq etemiz ve ancaq Senden soraymız, Senden isteymiz. Dua etkende ancaq Saña yalvaramız. İhdinas-sıratal-mustaqim, bizlerni dos-doğru yolğa yönelt. Sıratal-lezine en'amte aleyhim, nimet bergenlerniñ yoluna, yani İslâm dini nimetini bergenlerniñ yoluna, musulmanlarnıñ yoluna bizlerni iriştir, yönelt. Gayril-mağdubi aleyhim veled-dâlin, Üstünde Allahnıñ açuvı olğan olğan kimselerniñ ya da yolunı şaşırğanlarnıñ yoluna degil, dep buyura Yüce Rabbimiz Fatiha suresiniñ soñki ayet-i kerimelerinde. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz er birimizge Allahnıñ doğru yolunda olmaq, bu yolda olmağa tırışmaq, er daim tevhid inancı, yani Alla, bir tek Allahqa inanmaq, bunı başqalarğa da ögretmek, ancaq Allahqa qulluq etmek nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve soñ nefesimizni musulman olaraq bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahumma an hulefal erba'a. Ebi Bekri ve Umara ve Uthmana ve Ali ve an sairil ali ve's-sahabeti ve't-tabi'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin ve anna ma'ahum bi affike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslame vel muslimin. Allahümme a'izzel İslame vel muslimin. Allahümme a'izzel İslame vel muslimin. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din. Ve ellif beyne kulubil muslimin. Ve vahid sufufahum vecma' kelimetehum alel hakkı ya rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunal a'la.